Welcome to the Leading Sight News. Koganti ke Paulo Borpung kelan terang arong pen kiso dera banga pandola maraan juga ia pen kewan. Lakhak kripli koganti ke Paulo Borpung kelan terang arong amekar babu tiso acor sang pi minateron pi artaninkan poket kiso se kecilang jia pan Borpung kelan terang arong pen dola maraan charchong ponsi kiso kecilang dam jia pan juga ia pen wansi tarapung pen ke puthot piga pensi ke pontu. Lasi, ning kimi pen tangka maha setanang cerap dun tha lapen kerap dun jening hangatum do protang te bank account number 36078663869. Lapen ahok anang letuma phan kaching kilong wai jia phan contact number 7306483886. Long hu pen something nang kilo aberta the Leading Sight News. Bimen ali korji than tha Nên bầm cứ bằng cái kỹ nang li ke ni ke korkan thi man ni lip lo korkan thi te nang li non la keso det abang pi phan nang li se che lang ni phan nang li tara borpung ban na ke lo ke wang ke char chong lo ma man te gari ben sig ban hem bên cái bàn mi chuyện cái char chong de ja e pen di te non ku pe la ningkan alo ke so tang kan te ningkan ni lo kỹ ka ni lo de de aprang ke hospital long dong che lang la pulama ma ko pi long lo che la hospital long di ente la aprang ka che lang lo ente la ke the ke ding tum nang ke rap dun la son duluma ave te nang li tum bang non bang korkan thi si parlo la sila korkan thi IMC non IMC mane non bang ke pune lo EM lo la sila jutu so phanang li ko pi lo pu nang rap tha putong pu ma nang rap nang ne putong pu ma la pen tum tuli ram rong hang don ni tang kri nang rap tha pu lo acha ante nang li kopia ning the pen sin te anak hello pen ha dolomar an ke se chelang roi phag dam lo la ha mane long ni long tham dam en lo kun non bang ke healing long si dam ke ji na ne hospital long ke me medet la puya lo de ne li nang li tum hana kar juji ke la hello nang li tum pu borpung mane korkan thi ho masti be sena tunga ba mane ke so na char chong nang the nang lo pasna junang ko la he nang li tum anak hello pen nang tum pu dolomar ke wang ke kopi aja kar je nang li tum ke wang non nili tum kisu kecewan lapu dalam rak kewang athai ke lalo nili ham sarpi alang li kisu kapangji cuning pen lo ke cuning pening stame ni tum se chalang mom lo ahi ipon pe ke kom lo bon aprang si ke pon bang ke cuning ke lapu gulaghat na lo chukhela anathu lo ada bokajan na chelam lo lapente ko hem chewan thu si aku lepu dalam rata aku cewan tu lah along aku sup aja lah operation mu wesi masih ada mission along aku rusar tu kini nang rabji po masih dak si cepon lo masih ingke komucot masih aku hem cewan tu lo tapi aku bat hucet aku su nang long tu lo masih aku ini tu mahapu dok muka tak cepon lo ada dok muka celang si ingke ada kecelang pensitami Aki su bang result nang eklang mangkala lo asar pi bang aking kini arkling kom tang lo lapente arlong ta mi pa mi mila payala masing ke adwai ka do winang lo dun lo masih lasa adwai chu lo anke aku chu pen asar pi bang bimari ong masih upwarding rong ala adwai bang bisi power ong ma acha nten lo nang lang dila so sar pi bang ke nang li ke chepho ke ko pi lo nili chepho bang ke nili ham asar pi binong lo nang li sar pi lo de ante nang li non la ko pi lo pu po mane la so lang li ke so ke ning ka ni thom do el ke de ante la song bong pen non ke so ka che lang ye long te ke dam tang ke so che lang long tanang tu ma ke the ke ding tum nang rap dun ma cái ding tum bang la ke sikai sita non mat ke ni tum long theklong lelang pot ke ha se mi thang chung aja kong se ni tum apu se cross bomb lo ni tum chuneng dam ta ta me hatiar se ta me che yor se akola pen hembari ko we bithi adok wian da che yor lab lo keningan bang ke kisung apar ke thekthile wa thege sumar ka charli ans ta me tikok la bason na nong se ta me chu heta dok muka na ta pon lo an ke kom cho tang nak che theklong ma wan tu da konon che khai thu ola te non nang li tum korkan thi o masti long bang ke nang li tum bang non raju tu soing tang kring do em alang li phan ko pi lo nang tu chuni ro pen tum tu long turi ram rong hang tameng tang rak do la lang li pha chuni ri den long vek ji pu aning the pen nang li ko pi lo ko pu po alang tum pha Kalau cuma paham ni tu ke dak long tok masih birta tu me culu thek sedelo ni tu
media setami ni lilong ni tum setami coba theke da polo lasi non nangli hin pen nangli phan setami chorolo lasi non media thengno langli ke theke ding no han chuneri kangtung kan ni tum family hoi pen chuneri kangtung la lo tum ching hona chairman lo raju tiso ke haila langli ko kan thi pen ke ja bang phulo pente akola CEM tele ram rong ha ke hai phan setami chuneri lo nangli tum kang hon pen nang rap itha ni tum la bang so ke su pen ki jok ke long kang tung sini tum bang nang ne kar i lo pas nang tum nang rap son tem sini tum bang ke towar solang pon lo ante la kiso bang payment ke ki su abang pi abang mang ke mina teron pi acha an to ni tum ke ladak borpung lo te arong buti pholang so khilan terang arong amika kiran terang ente na tum bank account do ma nili bank account do Egypt ke sar bang ta do ante passbook to phone number pin do loke di do channel la contact this detail bang ke tum phan dak tok ponong pok pel ke di